Moien, mäin Numm ass Sascha Lang vum Familljeministère. Ech begréissen Iech bei dësem Podcast a liichter Sprooch iwwert de Bericht vun der Firma KPMG iwwert den Aktiounsplang 2.0 vum Familljeministère a 14 anere Ministerien. L'IKHMC, APEM an Elisabeth hunn un dësem Podcast matgeschafft. E grousse Merci un Iech all! Ënnerstëtzt goufen se vum Christine Zimmer vun Info-Handicap. Och dem Christine e grousse Merci. A lass geet et mat den Informatiounen iwwer de Bericht vu KPMG an den Aktiounsplang 2.0. Haut schwätze mir iwwer d'UN-Behënnerterechtskonventioun an den Aktiounsplang vu Lëtzebuerg. Wat ass d'UN-Behënnerterechtskonventioun? UN ass eng Grupp vu ville Länner. UN-Behënnerterechtskonventioun ass ee Kontrakt tëschent ville Länner. Am Kontrakt steet d'Rechter vu Mënsche mat spezielle Besoinen. Et kann een och nach soen, d'Rechter vu Leit mat Beanträchtegung. Wat ass den Aktiounsplang? D'Regierung huet ee Plang gemaach. Dee Plang ass fir Mënsche mat spezielle Besoinen. De Plang war vun 2019 bis 2024, dat ware 5 Joer. Wien huet um Aktiounsplang matgeschafft? Déi ganz Regierung, de Familljeministère mat anere Ministèren. Si hunn och Mënsche mat spezielle Besoine gefrot an och hir Vertrieder. Wat steet am Aktiounsplang? Et ginn 8 grouss Themen. Doriwwer schwätze mir am Podcast. Wat ass d'Zil vum Aktiounsplang? Mënsche mat spezielle Besoinen hu Rechter, genau sou wéi jiddereen. Jidderee soll d'Recht hunn zu léieren, zu schaffen a matschwätzen ze kënnen. Jidderee soll gutt liewe kënnen, respektéiert ginn an un der Gesellschaft deelhuele kënnen. Den Aktiounsplang ass fäerdeg, wat ass geschitt? KPMG huet gekuckt a kontrolléiert, wat geschafft ginn ass. KPMG ass eng Firma, déi Projete kontrolléiert. KPMG huet kontrolléiert, wat gemaach ginn ass, wat net gemaach ginn ass a wourun nach geschafft gëtt. Elo schwätze mir iwwer déi 8 Themen. Dat éischt Thema ass Informatiounen an Opklärung. KPMG seet, all Aktiounen aus dem Plang goufen ëmgesat. Zum Beispill Videoe vun der Campagne Wat ass normal?, d'Gesetz vun der Barrièrefräiheet vu Gebaier a Plazen, Netzwierk Mosaik huet e Programm mat Kultur fir jiddwereen erausbruecht. Et si Formatioune fir Mënsche mat spezielle Besoine gemaach ginn. Hei ass et Informatiounen an Opklärung iwwer Rechter gaangen. Den zweeten Thema ass, dass jidderee soll déi selwecht Rechter hunn. KPMG seet, nëmmen zwee vu 16 Aktiounen aus dem Plang goufen gesat. Zum Beispill et gi méi Riichteren, déi sech ëm den Tutelle këmmeren. Et gëtt eng Persoun, déi elo kontrolléiert an oppasst, datt den Tuteur seng Aarbecht gutt mécht. Et bleift nach vill ze man. Villes geet net virun, well Gesetzer musse gemaach ginn. Mënsche mat spezifesche Besoine kënnen nach ëmmer net selwer entscheeden, wann si eng Tutelle hunn, zum Beispill iwwer Suen, Gesondheet a Famill. Dat drëtten Thema ass Eleng liewen an mat aneren zesummeliewen. KPMG seet, 7 vu 13 Aktiounen aus deem Aktiounsplang goufen ëmgesat. Zum Beispill, et gëtt Wunnengen, wou ee sécher an eleng wunne kann. Et ginn och WGen, wou Mënsche mat an ouni Beanträchtegung zesumme wunnen. Den Accent ass nei opgaang. Dat ass den Zenter fir barrièrefräi Kommunikatioun. Op guichet.lu gëtt elo Texter a Liichter Sprooch. Dat neit Gesetz zur Barrièrefräiheet seet, wann nei Wunnenge gebaut ginn, da muss eng vun 10 barrièrefräi sinn. Et muss awer nach bësse geschafft ginn. Perséinlech Assistenz a perséinlech Budgete mussen nach fäerdeg gemaach ginn. Et ass e Guichet unique geplangt. Dat ass eng zentral Plaz fir Hëllef ze kréien. Et ginn och méi Zuelen iwwer Beanträchtegung gebraucht. Méi barrièrefräi a méi bëlleg Wunnenge gi gebraucht. Dat véiert Thema deet schwätzen a verstane ginn. KPMG seet, 4 vu 6 Aktiounen aus dem Plang goufe gesat. Zum Beispill verschidde Leit, déi beim Staat schaffen, hu Formatioun zum Thema Diversitéit kritt. Diversitéit heescht, datt et vill verschidde Mënsche ginn. Diversitéit ass wichteg a Mënsche mat spezielle Besoine si wichteg. 2024 gouf et en Event Alles normal. D'Zil vum Event war et, datt Mënsche mat an ouni speziell Besoine besser zesumme liewen. Et gi Formatioune fir Mënsche mat Schwieregkeete beim Léieren, fir datt si sech besser ausdrécke kënnen. Et muss awer nach bësse geschafft ginn. Bréiwer vum Staat sinn oft net barrièrefräi. Oft. Feelen Ënnertitelen oder erwaarten Sproch an Video. Villes ass net a liichter Sprooch. Den nationale Bewunnerrot muss nach gemaach ginn. Dat fënneften Thema geet ëm Schoul a Léieren. KPMG seet, all Aktioun aus dem Aktiounsplang sinn ëmgesat ginn. Zum Beispill de Projet I'm Possible weist wéi Kanner mat an ouni speziell Bedierfnissen zesumme kënne Sport maachen. Den Éischt-Hëllef-Cours gouf un déi verschidde Besoinen ugepasst. Zum Beispill gëtt et den Éischt-Hëllef-Cours a liichter Sprooch. Et gouf e Gesetz fir eng inklusiv Schoul gemaach. Dat Gesetz erkennt d'Stäerkte vu Kanner mat spezielle Bedierfnissen un. Dat sechsten Thema geet Gesondheet. KPMG seet, nëmmen 4 vun 16 Aktioune goufen ëmgesat. Zum Beispill eng Internetsäit vun alan.lu erkläert selten Krankheeten. Déi Internetsäit erkläert wéi ee bei enger seltener Krankheet Hëllef kritt. Et gëtt och een Zenter am CHL fir Mënsche mat enger seltener Krankheet. Leit, déi bei der Fleegeversécherung schaffen, krute Formatiounen. Et muss awer nach vill geschafft ginn. Op santé.lu gesäit een net ob eng Dokter-Praxis barrièrefräi ass. Vill Mënsche kennen den elektroneschen Dossier Soins partagés nach net. An dësem Dossier kënnen Dokteren engem Mënsch seng Krankheete kucken. Den Dossier ass och net barrièrefräi. Dat siwent Thema geet Aarbecht. KPMG seet, 7 vu 14 Aktioune goufe gesat. Zum Beispill de Patron kritt automatesch 30 Prozent vun der Bezuelung vum Salarié mat Statut vum Salarié handicapé zeréck. Mënsche mat ganz schwéiere Besoine kënne Sue vum Staat kréien. Wann déi Mënsche stierwen, brauch d'Famill déi Suen net zeréck ze bezuelen. Beim Doe-Day kënne Mënsche mat spezielle Besoine fir een Dag an eng Firma goen. Do gesinn si wat geschafft geet a kënne mat de Aarbechter schwätzen. Et muss awer nach vill geschafft ginn. Mir brauche méi genau Zuelen, dofir brauche mir eng Datebank. D'Firme stellen net genuch Mënsche mat spezielle Besoinen an. Vill Firme sinn net genuch informéiert. Atelier a Firme musse méi zesumme schaffen. Dat aachten Thema geet Politik a Matbestëmmung. KPMG seet, all d'Aktioune goufe gesat. Zum Beispill en neit Gesetz seet, datt Mënsche mat enger Tutelle wielen dierfen. Et goufe Workshops fir Walen an zum Thema Politik. Et gouf erkläert, wéi genau alles funktionéiert. Et gouf och Speed-Dating, wou Mënsche mat spezielle Besoinen de Politiker konnte Froe stellen. D'Broschür Check Politik erkläert d'Politik a liichter Sproch. Wat soll an Zukunft besser gemaach ginn? Fir Leit, déi zesummen um Plang schaffen, soll et eng Internetsäit ginn. Esou kënne si ëmmer kucken, wat geschafft gëtt. Et soll sech méi oft getraff ginn. D'Kommunikatioun soll och a liichter Sprooch gemaach ginn. D'Regierung soll nach méi mat Mënsche mat spezifesche Besoinen an hire Vertrieder schwätzen. D'Aktioune mussen nach besser moossbar sinn. Dat wor et fir de Podcast a liichter Sprooch iwwert de Schlussbericht vun der Firma KPMG zum Aktiounsplang 2.0. De Plan d'action 2.0 wor vun 2019 bis 2024 aktiv. Ënnert der Leedung vum Familljeministère hunn 14 aner Ministerien mat dru geschafft. Un dësem Podcast hunn matgewierkt als Stëmmen d'Fabienne, de Patrick an de Nicolas. Si goufen ënnerstëtzt vun der LICAGMC, der APEM an Elisabeth. Zesumme mam Christine Zimmer woren si och alleguer verantwortlech fir d'Texter a liichter Sprooch, déi mer haut héieren hunn. Produktioun an Opnam, Christine Zimmer vun Info-Handicap. Intro, Schlussmoderatioun, Zwëschemoderatioun a Veraarbechtung, Sascha Lang vum Ministère de la Famille. Mir soe jiddferengem Merci, deen un dësem Podcast matgewierkt huet a soen awer och Iech alleguer Merci fir d'Nolauschteren. Bleift weiderhi ganz aktiv!